canción y le cambio la letra. Como nada. ¿Has escuchado la de Nacho? ¿Has escuchado la de Nacho? De la de cambio Michoacán, de tatuajes, la de. No, de esas ya las cambió acá. Esas son el mariachi. No, ya las cambió. Eso sí te lo puedo hacer. Ya está la tomada y todo. Yo le cambio la letra. Necesito trabajillo, pero sí se puede hacer. Pero cuando puedas sacar una para primero centrarte en lo que le quieres dar una canción y ya ves. A veces me llegaban, sí, iba en el camino y me llegaban. Nunca tenía libreta y ya llegaba a la casa y se me olvidaba. El Pepe era bueno para eso, ¿eh? Ya de ahí en adelante empecé a tener disciplina para hacer y gracias a Dios Mi, pues, no mi, todo bien. mi papá va a decir, bueno, para eso. Y me dijo también Chuy, me dice, sácala sencillito, sácala y no te va a hacer nada, pues poner, no le ponemos a andar y ya. No, pero es que yo, mi papá nunca me dijo nada, me dijo, oye, cuando quieras sacar algo, sí, bueno, algo, lo que quieras. Piensa primero en una cosa, lo que quieras, una cosa. Ya ahí te va a pasar. De hecho, él ha sacado sonidos que le piden. Alguna vez murió el papá de un compañero